Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel çantayı yapacağız. Gerçekten o kadar güzel oldu ki duruşu, renkleri, yani keşke canlısını görebilseniz. Hep diyorsunuz ya Meltem Hanım azıcık gece takacak çantalar da yapalım. Alın işte öyle bir çanta. Yani şöyle detaylarını görün istiyorum. Çok güzel duruyor. İnanılmaz güzel duruyor. Şöyle hemen arkasında göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Kitap gibi, yani çok düzgün, çok profesyonel, sanki mağazadan alınmışçasına diyeyim, özel deri çantalar kadar şık ve gösterişli. Çok güzel bir kapak var karşımızda. Bakın şöyle açıyoruz ve takacak olduğumuzda yine bu şekilde takıyoruz. Ben şimdilik içine henüz astarını yapmadım. İçinde keçe var. Sizi video için bekletmek istemedim açıkçası. Bakın şöyle görüyorsunuz. Astarı aslında dikilikte ama bulamadım. İçini doldurmak için öylesine bir şeyler koydum. Videonun başında hemen şunu da söylemek istiyorum. Her videomda söylediğim gibi aksesuarlar opsiyoneldir. Olursa ne ala, ama olmazsa da çantadan vazgeçmeyin. Yani şu çantanın kapak takılmamış halini de videoda göreceksiniz. O kadar güzel oluyor ki, kalıp gibi. İster fermuar takın, isterseniz kendisinden örgü bir kapak takın. Yine çok güzel olacak. Çünkü sayıları vesaireleri çok güzel, çok orantılı ve çok düzgün bir boyutta kılıç olarak. Umarım beğenmişsinizdir ve bu çantayı benimle örmeye karar vermişsinizdir diyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup yorumlarınızla, beğenilerinize destek olursanız, bir de harp butonuna basarsanız harika olur diyorum. Haydi hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen çantamızı örmeye başlayalım. Şöyle öncelikle malzemelerimizle başlayalım. Şöyle bir deri kapağım var. Bu kapağımızın adı Alara kapak. Benim küçük kızımın ismi. Onun adına çıkartıldı ve gerçekten bakın çok şık bir kapak. Şurada mıknatısları var. Çok güzel ve farklı bir mıknatıs. Klasik çantalarda kullandığımız mıknatıslardan değil. Onu söyleyebilirim. Daha ince ve zarif bir mıknatıs kullanılmış, tercih edilmiş. Bu şekilde bir kapağımız var. Sonrasında bir keçemiz var. Keçemiz buradaki görmüş olduğunuz, şimdi biraz sonra ölçülerini söyleyeceğim, hazırlamış olduğumuz parçanın hemen şöyle bakın, ucu ucuna değil, biraz boşluk olacak şekilde ikisinin ölçüsünü tam tamına vereceğim. Burada aklınıza soru işareti kalmasın. Bu şekilde şu çantamızın daha kalıp gibi durmasını sağlıyor bu içine koyduğumuz keçe. Şöyle bir kağıt rafya kullanıyorum. Koreka'nın rafyası, kullandığım rafya. İkinci olarak da bakın şöyle bir ipim var. Bu ip birazcık değişik. Supra ipi gibi, ancak supra ipine göre o kadar ince ki, yani çok zarif bir ip. Şimdi elimde benim altın sarısı olanı var. İçinden de görüyorsunuz zaten siyah bir ip üzerine sarılmış şekilde. Tek başına ördüğünüzde de oldukça güzel görünecek bir ip. İplerimin adresini ve nerelerden aldığımı çok fazla soruyorsunuz. Açıklamalar bölümüne sizin için ekleyeceğim. Tamamıyla sizlere faydalı olması açısından. Şimdi yapacak olduğumuz işlemler çok basit. Bu çantamızın bakın klaçlarınızda en önemli noktalardan bir tanesi. Bunun püf noktasını vererek başlamak istiyorum. Şu görmüş olduğunuz keçeyi bu parçaya sabitlerken kesinlikle ve kesinlikle bu iki keçenin yan taraflarını dikmiyoruz. Bunu dikersek çantamız hacimsel olarak küçülecektir. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir daralma yaşayacaksınız. Bunun önüne geçmek için keçemizi sadece ağız kısımlarından sabitliyoruz ve katlıyoruz. Bu kadar. Yapacak olduğumuz işlem bu kadar. Bu ölçümüz kapağımıza tam uygun bir şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Hafif kenarlarından birazcık artması gerekiyor ki, çünkü bu dikildiğinde bunlar yana dönecek. Eğer çok sıfıra sıfır bir kapak yaparsanız diktiğinizde kapak çıkıntıda kalacaktır. Bunun önüne geçmek için biraz büyük yapıyoruz. Şimdi hemen ölçülerini ve ne kadar ip kullandığımı da söyleyeyim sizlere. Şimdi burada kapağımız tam tamına 28 santim. 28 santimlik bir kapak kullanıyorum. Hemen devam ediyorum kapağımızdan sonra. Şimdi keçemizin enini boyunu vereceğim. Keçemin eni tam tamına 29 santim. 29 santim eninde ve 37, şöyle göstereyim, 37 santim boyunda keçemiz var. Keçemizin
kalınlığı şöyle hemen göstermek istiyorum. Çok ideal, çok tok bir duruşu var. Kaç milim diye soracak olursanız açıkçası milim olarak çok bilmiyorum ama sanırım 2 milim. Evet, 2 milim kalınlığında bir keçemiz var. Şimdi parçamızı da hemen söyleyeyim. Enini boyunu. Bakın çok güzel görünüyor. İçinde altın sarılar. Şimdi siz kamerada biraz rengini daha yeşilimsi gibi böyle daha açık görüyorsunuz ama aslında öyle değil. Yani bu keçe ne kadar siyahsa bu çantada aslında o kadar siyah, onu söyleyebilirim. Yani rafyada o kadar siyah. Şöyle bakalım. Şimdi ördüğümüz parça yukarı doğru bu şekilde örülüyor. Ne kadar bir enle başlamışız? 39 santimlik bir enle başlamışız. Ve kaç santim örmüşüz? Hemen ona bakalım. ...30 santim örmüşüz. 30 santim örüyoruz. 39 santim eninde ve 30 santim boyunda örüyoruz. Yani bu şekilde. Bunu niye yapıyorum? Bu şekilde yaptığınızda örgüleriniz dik bir şekilde gelmiş oluyor. Bu hem daha güzel bir görüntü sağlıyor çantada, hem de birleştirirken yanları birleştirdiğimiz için bakın daha güzel bir kolay size bir birleştirme hattı oluşuyor burada. O yönden de rahatlıkla birleştirmelerinizi yapabiliyorsunuz. Haydi şimdi ben size bu çantanın nasıl örüldüğünü küçük bir parça üzerinden göstereyim. Zaten sık iğne, sadece sayıyı vermem size yetecek. Yeni başlayanlar için de sık iğne nasıl yapılır, nasıl başlanır hemen nacizane onu da göstereceğim. Oradan sonrasını artık sizler kendiniz rahatlıkla örüp bitireceksiniz ve asıl detaylarımız buradan sonra başlayacak. Evet, şimdi başlayalım. Şöyle hemen küçük az sayıyla göstereceğim ben size. Ama siz bunu kaç ilmekle yapacaksınız? Hemen onu sayısını sizlere vermek istiyorum. Şuradan ağız kısmından hemen sayalım. Evet, toplam 67 tane benim sık iğneme denk gelmiş. Lütfen santimi baz alın. Kendi santim ölçünüze göre yapın. Çünkü kullandığımız ip, tığ, el hepsi fark edebilir. Ondan dolayı santim ölçülerini verdiğim şekilde ayarlamaya çalışın. Şimdi hemen örmeye başlayalım. Ben şöyle az tutacağım. Yani ilmek sayımı az tutacağım. Sadece nasıl başladım ve nasıl ördüğümü göstermek için yapıyorum bunu. Ben 3,5 milimetrelik tığ kullandım. Biraz daha böyle bu git gel örneklerde daha sıkı ve durduğunda, ilmekler, sık iğneler daha küçük olduğunda benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden o şekilde tercih ettim. İki ipimi aynı anda alıyorum. Bakın şöyle tuttum. Başlangıcını düğümlü yapmıyorum. Neden? Biraz önce söylediğim gibi. Ola ki benim sayım, mesela çektim zincirimi ilk başta denemek için, diyelim ki 75 tane zincirle başladım. Ve sonrasında yaptım. Biraz önceki gibi ben 67'de ne yaptım? Ulaştım. O zaman 67'de madem ulaşıyorum, o kalan başlangıçtaki fazlalık olan zincirleri bu sayede çok rahatlıkla sökebilirim. Başını düğüm yapmıyorum. Bakın tuttum sadece. İçinden geçirdim. Bırakmıyorum. Bir daha geçiriyorum. Bırakıyorum. Bakın düğümsüz bir şekilde yapmış oluyorum. Sonrasında başlıyorum. 2, 3, 4, biraz çift ip çalışmak zorlayabiliyor. Evet, şöyle yeterli. Zaten göstermek için yapıyorum. Sonrasında arkasını çeviriyorum. Birinciyi atlıyorum, ikincisi. Şurada yatık yatık çizgiler görüyorsunuz. Bunların içine giriyorum. 1. Bu zaten dikileceği için sonrasında, yani ek yerine geleceği için aslında normal düz herhangi bir şekilde de batabilirsiniz. Yani herhangi bir sıkıntı oluşturmaz. Bakın bu şekilde birer tane giriyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Arkadan giriyorum.
böyle içindeki diğer altın sarısı ipin böyle ara ara gözüküyor olması çok güzel bir hava katıyor. Yani boğmuyor. Böyle ara ara hoş bir gold detay eklemiş oluyor. Evet, sonuncusunu da yaptım. Bakın bu şekilde sık iğnemizi yaptık. Şimdi ne yapıyorum? Bir zincir çekiyorum, dönüyorum, geliyorum bu tarafa. 1 2 Bakın aynı şekilde. Başlangıçta kaçsa sayım, her sırada aynı sık iğnem olmak durumunda. Tepelere geliyorum, batıyorum. Bakın görüyorsunuz tepede V'ler. Direkt bu V'lere giriyoruz. İlmek çıkartıyoruz. Çekiyoruz. Evet. Son ilmeğe de geliyorum. Sonuncuları unutmayın, dikkat edin, yoksa eksiltme olur. Sonuncuyu da ördüm. Yine bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine bakın en baştakinden itibaren başladım. 1 2 3 4 5 6. Bunu aynı şekilde böyle bir makrome iple yapabilirsiniz, kağıt iple yapabilirsiniz. Her ipe çok yakışacaktır. Unutmayın. Evet. Sonuncusuna da yaptım. Şöyle. Bakın yine aynı sayıya ulaşmış olduk. Böyle git gel. Arkası da önü de aynı zaten. Ne tarafını seviyorsanız, ne taraftaki gold detaylar daha çok sizin hoşunuza gittiyse o tarafı seçersiniz. Hiç önemli değil. İki tarafı da benzer. Ama ben genelde ilk sıramın düz olduğu, yani önünü genelde örgüme de 100 seçerim her zaman için. Ama tabii ki de burada böyle bir şart yok. Önü de arkası da bir. Evet, bu şekilde şimdi dediğim şu büyük parçamı hazırladığıma göre ne yapıyorum? Birleştirme aşamasına geçeceğim. Şimdi bunu söküyorum artık, çünkü rafya ipimi tekrardan kullanacağım birleştirme aşamasında. Burada dilerseniz kendi ipiyle, dilerseniz başka iple de dikebilirsiniz. Ama bizim önce neye ihtiyacımız var? Keçemizi monte etmeye. Şimdi keçemiz geldi. Şöyle iki kenardan eşit kalacak şekilde ve ağız kısımlarından da eşit kalacak şekilde bir katlıyorum. Şöyle katladığımda bakın, dikkat ettiyseniz bu içte, örgü dışta olduğu için ağzına kadar zaten geldi. Fark ettiyseniz. Bakın görüyorsunuz. Ağzına kadar geliyor. O yüzden şimdi bunu o gördüğünüz şekliyle şu şekilde dikeceğim. Bakın bu hali. Normal bir dikiş iğnesiyle ve siyah renk bir makara ipiyle gayet normal bir şekilde dikeceğim. Yani amacım ne? Kayma yapmasın. Beni sıkıntıya sokmasın. Daha bunun ağzına bir sıra sık iğne dolaşacağız. Onu unutmayın. Ama onu ne yapıyorum? Bir bütünlük oluşsun diye en son dolaşıyorum. Yani kenarlarını diktikten sonra dolaşacağım onu. Şimdi dilerseniz hemen dikmeye başlayalım. Bakın şimdi görüyorsunuz, burası kısa kenarımız. Yani 30 santimlik kenar. Bunu unutmayın. 30 santimlik kenarı dikiyoruz. Çünkü bu çanta bu şekilde katlanacak. Şimdi gelelim. Şöyle. İki kenarı eşitledim. Öncesinde mutlaka ister mandallama yapın, isterseniz de şu şekilde iğnelerle tutturun ki herhangi bir şekilde kayma yapmasın. Yani şu yan hiza bizim için önemli, çünkü orayı hizalamak açısından. Evet, bakın bu şekilde iki kenarını eşit birer ilmek kalacak haliyle hallettim. Şunu bir daha düzeltelim.
Evet. Hadi gelin şimdi birlikte hemen nasıl dikeceğiz onu göstereyim. Klasik bir makara ipi alıyoruz. Şimdi bununla ilgili de size küçük bir püf noktasından bahsetmek istiyorum. Normal makara ipine eğer ki bunu böyle geçirirseniz, sonrasında 2 katlı bir şekilde ucunu düğümlerseniz, ipinizin her seferinde bir tanesi bollaşır, bir tanesi sıkışır ve sürekli her seferinde o iki ipi birbirine dengelemek zorunda kalırsınız. Onun yerine ne yapıyoruz? Ne kadar bir ip kullanmam gerekiyorsa ipimi hazırlıyorum. 2 katlı olacak şekilde. Sonra 2 katını birden geçiriyorum. Bakın bu o kadar büyük kolaylık ki. O özellikle çantalarınızın astarlarını dikerken inanamayacaksınız bunun sağladığı konfora. Şimdi normal düğümümüzü atıyoruz. Bunu yorgan diker gibi dikeceğiz. Hiç önemli değil nasıl diktiğimizin. Bakın şöyle diğer ucu burada kaldı. Görüyorsunuz. Şuradan iğneyi çıkartalım artık. Arkasına çıkmadan normal şu şekilde. Amacımız kayma yapmayacak şekilde örgümüzü tutturmak. Şimdi bakın bu şekilde yaptığınızda şu 2 tane ipiniz hiçbir şekilde dolaşma yapmıyor. Hiçbir şekilde onu düzeltmek zorunda kalmıyorsunuz. Hani biri bol geldi, biri sıkıştı, kastı derdiniz yok. Rahatlıkla bu şekilde 2 katlı dikişinizi yapabilirsiniz. Küçük ama çok kullanışlı bir püf noktası. Evet. Yanlarını tutturmamıza gerek yok. Şöyle ipimizi burada sabitleyelim. Ve şu şekilde keçenin içinde tam ortasından birazcık ilerleyelim. Amacımız ipi dibinden kesmemek. Çözülme olmaması için. Evet. Bakın bu şekilde ağız kısmını normal tutturduk. Şimdi aynısını diğer tarafa da yapacağız. Şimdi şunu göstermek istiyorum size. Anlatmak istediğim şey buydu. Şöyle baktığınızda sanki burası daha fazla kalmış gibi görünüyor. Görüyor musunuz? Aslında hayır. Çünkü şunu katladığınızda şöyle göstereyim. Nasıl keçenin nasıl kaydığını göreceksiniz zaten. Bakın katladığınızda keçe çantanın ağzına doğru gidiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu da ucundan dikiyoruz. Yani burada durduğu gibi değil. Yine şu şekilde ucundan bir şekilde dikeceğiz. Bunu da ben dikip geleyim. Daha sonra yanları birleştirelim. Bakar mısınız nasıl hemen duruşu değişti. İçine keçe gelince şu görüntü, o şuradaki kat, yani hakikaten o incecik zarf gibi görüntüsünden hacimli bir çantaya dönüştü. Şimdi ne yapacağız? Yanları dikeceğiz. Evet, şimdi bir tarafını bu şekilde diktim. Bakın görüyorsunuz. Diğer tarafını birlikte dikeceğiz. Tersinden dikiyoruz. Söylemiş olayım. Şimdi şu görüntü sizi korkutmasın. Bakın sanki bu dışı kasmış da içi böyle buruş buruş gibi görünüyor. Ama bunun sebebi biraz önce söylediğim gibi keçeyi daha içine göre yaptığımız için ondan dolayı. Yani çevirdiğimizde problem kalmayacak, onu söyleyeyim. Şimdi burada 2 tane yöntem var. İlmek kaydırmayla da yapabilirsiniz. Dilerseniz normal dikerek de yapabilirsiniz. Ben şimdi dikme yöntemini göstereceğim sizlere. Ama bu baştan başlayıp komple ilmek kaydırmayla da yolunuza devam edebilirsiniz. Hemen iğnemize ipimizi takıyoruz. Ağızdan başlıyorum her zaman.
Çünkü ilmeklerim tam sonuna kadar denk gelsin diye. Bakın buradaki ilk başlangıç kısmı burası. Buradan girdim ve buradaki de yine ilk ilmekten girdim. Şimdi şöyle, diğer ipin ucunu koparmıyorum. Ola ki ipim yetmezse buradan devam ederim. Hemen bakın burada ikinci ilmekten giriyorum. Bu birinci ilmek. Şurada da ikinci ilmeğim var. Bakın ben başlangıcını normal başlamışım. Hani sizi biraz önce daha düzgün başladığınız için sizde bu görüntü olmayacak. Şöyle buradaki ikinci. Şu ağız kısmındaki, şu önünüzdeki ipler sizi rahatsız etmesin. Biraz sonra üzerine örerek gideceğiz. Hemen buradan bir yanındaki, yine aynı şekilde buradan da bir yanındaki. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru bir yanındaki, buradaki bir yanındaki. Şimdi aşağıdan yukarı bir yanındaki, bir yanındaki. Yukarıdan aşağı iniyoruz bu sefer. Bir yanındaki, bir yanındaki. Bu şekilde. Şimdi şöyle bir sıkıştıralım burayı. Görüyorsunuz. Hemen buradan bir yanındaki, üstten bir yanındaki. Mantık aynı. Bir aşağıya doğru iniyoruz, bir yukarı doğru çıkıyoruz. Şöyle. Ben de uzak olunca görmekte zorlanıyorum. Evet, bir yanındaki, bir yanındaki. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar bir gidelim. Ondan sonra bir daha geri geleceğiz. Bir de onu göstereceğim. Evet, şimdi sıranın sonuna kadar gittik. Gittiğimiz gibi geri geleceğiz. Yani batmadığımız. Şimdi mesela en son buradan buraya gittik ya. Bunun tam karşısı. Bu sefer olduğu gibi geri geliyoruz. Zaten belli battığımız yerler. Yani yeniden böyle makine dikişi gibi iki taraflı hale getiriyoruz. Böylelikle de arkasından hem daha düzgün bir görüntü olacak, hem de daha sağlam bir dikiş olmuş olacak. Şimdi bu şekilde biraz daha bu tarafa doğru gideceğim. Ama bağlama kısmını, yani buradan buraya kadar bunu getireceğim. Bu ipin ucuyla da buradan buraya kadar geleceğim. Sonra ikisini burada yok edeceğim. Hemen ağız kısmında yapmayacağım bunu. Dilerseniz oraya kadar geleyim. Orayı birlikte kapatalım. Evet, şimdi bakın. Bunu buradan bu tarafa getirttim. Bunu da buradan bu tarafa getirttim. İkisini de burada şimdi şöyle bağlıyorum. Şu an çantanın içindeyiz. Ama yine de hiçbir zaman için iplerimizi böyle ortalıklarda bırakmıyoruz. İçine astar gelecek olsa da evet. Bu arada astarı en son yapacağız. Çünkü aksesuar dikiyoruz. Daha derimizi dikeceğiz. O yüzden astarı mutlaka en son aşamada yapmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde yine ilmeklerimin içinden bu ipin diğer ucunu da bu şekilde gizliyorum. Evet. Bunu da kestik. Şimdi çevirebiliriz artık. Dönelim. Evet, şimdi bakın şöyle göstereyim. Güzelce çevirdim. Yanları görüyorsunuz. Hiçbir şekilde belli bile değil. Çok güzel oldu. Tam tamına nizami bir kılaç hazırlamış olduk. Yani bunu böyle bile alın çıkın. O kadar şık oldu ki anlatamam size. Hiçbir şey yapmanıza bile gerek yok. Kendinden, yani normal bir fermuar da takabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da kendinden bir şeyde dönebilirsiniz. Yani bir kapakta dönebilirsiniz buna. İnanılmaz klas oldu. Çok güzel. Yani her çantaya yakışabilecek bir örnek ip diyebilirim. Bu tarz böyle çiftli ipler kullandığımız zaman zaten örnekten kaçınmamız lazım. Çok fazla, çok bariz belirgin örnekler yapmamızın bir anlamı kalmıyor. O yüzden
Böyle sadeliğin şıklığı diyebileceğimiz bu damar damar görüntü efsane güzel oldu. Şimdi gelelim ağız kısmına. Hemen ağız kısmına bir sıra sık iğne dolaşacağım. Yine aynı ipi kullanıyorum. Yani 2 katlı bir şekilde kullanacağım ipimi. Evet, şimdi şöyle kenardan başlıyoruz. Hemen bu ilmekle başlayalım. Şu ipimizi de yine yürüteceğiz. Şu şekilde buradan da ip alalım. İlk ilmeğimizi çıkarttık. Şimdi burada artık yapacağımız şey çok basit. Her bir sıraya, çünkü artık ilmek yok karşımızda, sıra var. Yani bu ne demek? Sık iğne sıraları var. Bakın bu bir sıra, bu bir sıra, bu bir sıra, bu bir sıra, sıra sıra görüyorsunuz. Bunların her bir sırasına bir tane olacak şekilde giriyoruz yandan. Bakın bu şekilde. İplerimi içinden yürütüyorum. Şimdi bunlar bir temizlenene kadar biraz zorlayacak beni. Şimdi bunu da yapalım, bir keselim bunları. Yeterli bu kadar yürütmek. Evet. Bitti herhalde. Sıradaki. Dilerseniz hiç bunu yapmaya da bilirsiniz bu arada. Yani aslında gayet de güzel, gayet de düzgün bir ağız yapısı var. Ben tam böyle astarı dikeceğim yere oturtmaya çalışıyorum aslında şu anda. Siz dilerseniz komple hepsini 4 ile de örebilirsiniz. Yani 4 milimle. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi çantamızın ağzını bir sıra dolaşıp geliyoruz. Evet, şimdi geldim sıranın sonuna. Bu arada şunu da göstermek istiyorum hemen. Kapağı koyacak olduğum yeri işaretledim. Bakın şöyle bir kılavuz iple, yani renkli, rahat görebileceğim ve sonrasında da rahatlıkla sökebileceğim bir ipi geçiriyorum. Yani şu şekilde bakın, şu en üstteki trabzanın altına indiğimde, pardon, sık iğnenin altına indiğimde 1 2 3 sık iğne altına, bakın tam oraya böyle ipimi geçiriyorum. Bu ipi geçiriyorum ki tam bu hizaya çantamı düzgün bir şekilde dikebileyim diye. Sonra çünkü gözünüz karışıyor, göremeyebiliyorsunuz. Siz de örerken, özellikle bu şekilde koyu renklerle çalışırken ya da karışık iplerle, yani düz bir ip bile olsa inanın orada batarken aynı hizada olup olmadığınızı görmeniz çok zor oluyor. Çünkü derinin altında kalıyor. Böylelikle kolaylıkla hizanızı bulabilirsiniz. Hadi gelin şimdi kapatalım ve artık kapağımızı dikelim. Şimdi tam şuraya kadar, en son noktaya kadar bakın geliyorum. En son buradaki yere de sık iğnemi yapıyorum ve geliyorum. Buradaki ilk başladığım yere ilmek kaydırıyorum ve bitiriyorum. Burada bitiriyorum ve ipimi artık gizleyeceğim. İlmek kaydırmayla bir daha ekstradan dolaşmıyorum. Şu an ihtiyacım yok. Zaten oldukça kalın ve tok bir yapısı var. Ama siz eğer ki dilerseniz daha ince özellikle bir ipiniz varsa bir sıra ağzını güçlendirmek için dolaşabilirsiniz. Hemen şöyle bakın bu tarafa gideceğiz. Yanındaki değil, bir sonraki sık iğnenin tepesine şu şekilde giriyorum. Ve şöyle geçtim. Burada ip nereden çıkıyor? Bakın ip bunun içinden çıkıyor. Görüyor musunuz? Bu ipin çıktığı noktadan giriyorum. Arkaya ipimi çekiyorum. Evet. Bakın bu şekilde
hiç belli olmayacak bir yöntemle bitirdik. Bu ipimi şuradan tekrardan öne çekiyorum. Şimdi çantanın içinde hiç uğraşmayayım gizlemekle. Doğrudan öne çekeyim. Çünkü önü size de daha rahat gösterebiliyorum. Buradan rahat rahat şimdi sık iğnelerin arasından ilerleyeceğim. Şöyle yatayda gidiyorum. Evet. Şimdi ben özellikle böyle durumlarda penseden yardım alıyorum. Çünkü diğer türlü insanın parmakları çok zorlanıyor. Evet. İşte bu kadar. Harika oldu gerçekten. O kadar güzel oldu ki anlatamam size. Kalıp gibi. Çok güzel. Ve şimdi size bakın bu haliyle ölçüsünü vermek istiyorum. Ne demek istediğimi anlayacaksınız şimdi. Evet. Şöyle tuttuğumda bakın 29 santime düştü. Yani bizim o başlangıçta 30 santimdi. Yarımşar santim içe girdi. 29'a düştü. Kapağım kaçtı. Zaten kapağım. Bu arada bunlar ister istemez elimden oluyor. Daha sonra sildiğinizde bunlar geçiyor. Onu söyleyeyim. Üzerinde böyle lekeler olduğunu düşünmeyin kapağın. Sildiğimizde geçecek. Aynı bir gözlük siler gibi silebilirsiniz. Bakın şu şekilde bunu monte edeceğiz. Monte ettiğimizde hafif şöyle yarımşar santim bakın görüyorsunuz. Yanlarından kalması güzel bir görüntü. Eğer böyle tıkı tıkına böyle sınır sınıra olursa hoş olmuyor. Onu söyleyeyim. Şimdi göstereceğim size. Bakın duruş bu. Görüyorsunuz. Hizamızı buna göre almıştık. Bu hizayla dikeceğiz. Burada önemli olan bir diğer nokta ise iki kenardan ne kadarlık bir sık iğne boşluğu bırakacak oldum. Yani şöyle baktığımda yerimi evet ayarladım. Şimdi şuradan başlayacağım. Hemen iğnemi şöyle oraya takayım. Yerimiz belli olsun. Bu sefer görüyorsunuz mumlu bir ip evet açıldı. Mumlu bir deri dikme ipi kullanacağım. İpimin ucunu hiçbir şekilde ben koparmıyorum. Nereden başlayacağım biliyor musunuz? Ortadan başlayacağım. Bakın. Kenardan başlamayacağım. Kenardan başladığınızda kaydırma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden şimdi şöyle yerimizi ayarladıktan sonra ortadan giriyorum. Nereden hizası neredense oradan. Bakın şu hizada ve şu haliyle de işaretini koymuştum. Bakın tam oradan giriyorum şimdi. Şimdi açalım şu kapağı şöyle artık. Şimdi birazcık zor olacak arkaya girmem. Çünkü ne var? Keçe var. Keçeyi her seferinde delmem gerekecek. Şöyle birazcık çok da fazla bırakmamıza gerek yok. Diğer taraftan da kullanabiliriz çünkü ipimizi. Evet. Şimdi şöyle göz kararı bakın yanından bir şuradaki ilmek gelişliğine bakaraktan herhalde iğne değiştireceğim diye düşünüyorum. Çünkü sivri uçlu bir iğneye geçmem gerekecek. Bu iğnemin ucu çok küt. Geçemiyorum arkaya. Evet. Ne yapıyorum? Hemen yanındaki delikten tekrardan çıkıyorum. Şimdi birazcık böyle ilerleyeceğim. Sonrasında sıkıştıracağız bunu. İlk etapta böyle. Bakın şimdi geldik. Zaten hemen hemen böyle birer sık iğne araya denk geliyor bu. Ben şeye girmeyeceğim. Keçeye girmeyeceğim. Keçeye girmeden dikeceğim. Çünkü keçe delinmiyor. Bakın bunu bir seferde sıkıştırabiliyorsunuz. Şöyle boşluklu dikebilirsiniz.
göre göre. Bakın hizamız belli. Ne kadar rahat dikiyoruz görüyorsunuz. Kılavuz ipimiz olduğu için. Şöyle görüyorsunuz. Bir var, bir yok. Bir var, bir yok. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi sıkalım. Bakın sıktınız. Görüyorsunuz hemen nasıl güzel sıkışıyor. Şu ipimizi çekelim. Evet. Şimdi devam ediyorum. Aynı hizadan. Ben diğer tarafından görüyorum. Anlaşıldı diye düşünüyorum şu anda. Şimdi bu şekilde ben kenara kadar gideceğim. Bakın birer tane. Her sık iğnem bir deliğe denk geliyor. O yüzden çok kolay. Hizama da buradan bakıyorum hemen. Bir sık iğne ileriden çıkıyorum hemen. Evet. Son derece düzgün bir şekilde dikiyoruz. Sonuna kadar geleyim. Şimdi sivri bir iğneye geçmem gerekiyor bu noktada. İğnem sivri olursa daha rahat bir şekilde karşıya geçebileceğim. O yüzden yani daha sivri derken böyle ucu normal dikiş iğnesi gibi bir sivrilikten bahsetmiyorum ama biraz daha ince bir iğneye geçeceğim. Şimdi şöyle giriyorum arkaya. Bakın bu daha rahat bir şekilde giriyor. Sonrasında hemen yanından çıkıyorum. Bakın. Görüyorsunuz. Geçtiğim yerlerin tam tersi istikametinde geri gidiyorum. Hemen bakıyorum buradan bir yanından çıkıyorum. Bakın görüyorsunuz. Tam bir istediğim makine dikişi görüntüsü. Şimdi bu yöntemle buraya kadar gelelim. Sonra buradan bu sefer artık ipim zaten nereye kadar gelirse oraya kadar yapacağım. Bu iple devam edeceğim. Yapacağım işlemi. Önemli olan boş bırakmadan ilerlemek. Dediğim gibi mutlaka sayın. Çantanızın ortasını bulun. Buranın ortasıyla başlayın. Daha sonra bir sağa bir sola doğru ilerlersiniz. Sayın gerekirse bunu sayın. Buradaki deliklerinizi sayın. Nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor. Ama mutlaka yapın. Sonra diktikten sonra denk gelmeme sorunu yaşamamış olursunuz bu sayede. Haydi şimdi hepsini dikeyim. İpleri içeride bırakacağız. İçeride düğümleyeceğiz. Tamamlayacağız. O şekilde halledeceğiz. Ve artık en son dikecek olduğumuz nokta. Şöyle şu aparatı göstereyim. Bakın bunu şurasını dikeceğiz. Görüyorsunuz. Şuradan çantamızın şu alt kısmına monte edeceğiz. Ve bu şekilde yine şahane kapağımızı takacağız. Dilerseniz hemen hepsini dikip geleyim. Evet, finaldeyiz. Gerçekten o kadar güzel oldu ki. Bakar mısınız? Yanlardan çok orantılı bir şekilde çıktı. Kesinlikle fazla değil. Bu çok önemli. Dengeli olmalı. Yani ne kapağı 0-0 olmalı ne de kapaktan çok fazla olmalı. Böyle çok daha güzel bir görüntüye sahip. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın arkası da böyle. Dikişlerimiz son derece muntazam oldu. İçinin henüz ben astarını takmadım. Astarını taktığımda çok daha güzel bir görüntüye kavuşacak. Şöyle içini doldurduğum şeylerle. Şu an keçe var görüyorsunuz. Astarını da dikeceğim içine. Ben sizi bekletmemek adına astarı dikilmişti ama aslında astarını bulamadım. Bulamadığım için de video için sizi daha fazla bekletmek istemedim. Ama astarını da taktığınızda muhteşem. Gerçekten çok güzel oluyor. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup yorumlarınıza, beğenilerinize destek olursanız çok mutlu olurum. Umarım çok beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir başka videomda daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.